"Assalamualaikum, Abiya." "Waalaikumsalam. Izin bertanya, bagaimana nasib anak yang lahir di luar pernikahan? Mengapa anak tersebut dilahirkan jika anak tersebut menjadi aib bagi manusia? Apakah maksud dan tujuan Allah sehingga anak tersebut dilahirkan? Apa yang dijanjikan Allah kepada anak tersebut? Dan adakah surga untuk anak tersebut?" Insya Allah, "Inna akramakum indallahi atqakum." Penghuni syurga bukan manusia sok suci. Keusoe si geubri syeuruga lé Allah? Kepada ureuëng nyang berbakti kepada Allah, kepada manusia yang sayang dan taat kepada Nabi Muhammad, artinya yang tim menjalankan wasiat Rasulullah. Pakon Allah Taala geupeulahé aneuk bajeueng lam donya? Na gata kukheun aneuk bajeueng? Gata? Iban di kukheun iboh? Aneuk peue kukheun, aneuk hareuem? Ngabée gata. Pakon Allah Taala geupeulahé aneuk teujadi zina? Gara-gara imeuzina sidroe ureuëng agam ngon ureuëng inong, lahé aneuk miet nyan. Aneuk hareuem lahé. Peue maksud geuh Allah geujak peulahé manusia model nyan u dunia? Nyang jeuet keu aéb bagi ureuëng laén dan bahkan jeuet keu aéb pribadi bagi jih. Ho nyang ijak jih hana soe tueng, ho nyang ijak jih dihinakan lé manusia. Allah punya rencana tersendiri. Yang pertama, Allah Taala geuneuk caba, geuneuk bri cobaan kepada jih dengan kesabaran. Kalau dia ingin berbuat kebaikan, Allah bisa memuliakan dia. Karena yang mulia di sisi Allah bukan manusia yang sering beribadah, tidak ikhlas kepada Allah. Man peue teujadi zina nyan, Allah Taala neupeuneuk peulahé aturan. Syariat Allah, ketentuan Allah nyang ka lheueh neupeugét dalam dunia, semuanya ada hikmahnya. Man peue nyang geuneuk jok lé Allah Taala keu aneuk nyan, Allah Taala hana geujok sapeue memang keu aneuk nyan. Pakon hana geujok? Karena Allah Taala na geujok kon keu jih cok, keu ureuëng laén geubri. Peue nyang geubri lé Allah lagée geubri keu gob, geubri keu jih. Man keu jih hana geubri ayah gob, Allah Taala ingin menebuskan kudrah dan iradahnya kepada geutanyoe ureuëng nyang beriman. Nyang péng syara meutuah kan, tanyoe tajak peuhina ureuëng model nyan. Tajak sisihkan jih dalam kehidupan geutanyoe masyarakat. Tajak peuhina jih, memang meunyoe jih inong, hana wali nikah hai. Tetapi uroe nyoe, dum ureuëng na ma na ayah, watée meunikah hana wali cit. Na yah hai lagée tan. Bak peutimang ide yah gak peunikah jih. Tahan. Toh contoh, yah nyang tan seumayang. Yah nyang hana iéleumé agama. Iéleumé fardhu ain hana glah deungon Tuhan. Nyan yah model nyan hana peue geujak dong keu wali nikah. Han sah nikah aneuk geuh. Pakon? Karena gobnyan patéh. Na aneuk miet ma ina yah ina tapi lagée aneuk zina pih ka cukup phét lom. Maka nyoe pertanyaan nyoe sebenarnya penting dan gét. Bék teupeu tajak peusalah gob. Tajak kheun keu ma jih, aneuk keuturonan zina. Tajak kheun keu yah jih, tukang meuzina. Hai. Nyan rhot ateueh tuboh gob. Na neutukon ureuëng rhot dalam dosa karena kalah dengan nafsu, karena tertipu dengan syaitan. Meunyoe beutôi geutanyoe ureuëng beutôi, selamatkan dia dalam kebaikan. Maka geutanyoe bék berpangku tangan dan saling menyalahkan. Meunyoe geukheun peurintah agama, sayangi kepada orang yang berbuat maksiat, bencilah kepada kemaksiatan, jangan engkau hancurkan orang yang berbuat kejahatan. Ureuëng nyang ka salah karena gobnyan kalah dengan syaitan, tabantulah ramé-ramé, tacok gobnyan tarueng bék rhot lé dalam keusalahan. Nyan barô ureuëng göt. Bék tanyoe mangkana ureuëng salah lam gampông, tapeusalah meunoe, tapeusalah meudeh, bahkan takucilkan dalam masyarakat. Nyan gobnyan meutamah jahat. Orang yang telah berbuat salah, kalau dia dianggap salah, dianggap bermasalah dalam masyarakat, dia akan lebih ganas untuk melakukan kejahatan. Lagée ureuëng nyang ka lheueh geumeuzina, jak kheun lé ureuëng lonte rata sagoe na. Kah mama keu lonte. Nyan meunyo hana irumpok meulonte ngon abu tanyoe hai piôh. Pakon deundam gob. Béklah bahasa-bahasa kasar. Leubeh-leubeh geutanyoe ureuëng nyang mengharapkan ridha Allah. Cobalah untuk berbuat baik kepada siapa pun. Ha, walaupun dia itu penjahat, kadang-kadang ngon tapeubuet göt keu nyan, ubah geutanyoe. Ka hana tatoh dia keuheundak Allah. Ka.